Lada barna lada iyo nyono tua Omasul lada iyo di sana Lesal lada iyo nyolai Otar kenang lada iyo nyokonta Ambil puluh iyo wenyo hari Ono lada iyo sama Bantuan kita Nabi Muhammad Penghulu kita Wahai sahabat Teman sallallahu Wassalamualaikum Hai katalan sahabat Hai kalau kita Mengaji hakikat nyawa tubuh ala jatuh catabi Oh jangan disangko Kodu ala mereka disangkodu ala jatuh sasi Orang mandanga samunyo wingi alim ulama banyak dan kirama jangan lagi tu kabaca bodoh panjo kalaku manuna mudo anak jopaku manuna tuwo kota do anak apapun dia dosa ju sifat namo kaginyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana tapi nyatunya ko indah tarang di hati kita jalan sama kabata marimo nak mungkin ya wa amalawat buaya tak mungkin mati kabarana rusuh tak mungkin tumbuhan kau dikudo oh ada pun rasul dengan pareso ada puraso dengan marasuwi baapu bana lili juapi baapu pulo cincin jari badara cincin tanah nore jari badara tubuh ada sifat maani ko iya mati sebelum mati ko iya udah amanan sabananya di tentukan nyala dilalui tantu kakurno ketika daki oh tantu kan rumah ketihuni jale kan murah kaditu ai mungkala kulina tadi laisi supaya nada video nagawi Allah la dodo ajaran dan kursi di kapal jantung Muhammad Patiri di bakaran konsa pokudara mati tampinyo itu disirami kiri di situ pulo Abu Jahil Badiri baparanyo Muhammad Ahmad Wahabi kokarlah Muhammad di paparangan daki negari Makkah lagi bakal Nabi komana Muhammad anggotola suci suci anggoto samo sekali masuk sarugo kampung harami oh ini to lana jadi adigo ni radiriya
Bagaimana
Aku
Nilai Tuhan lah kami mulu dengan mulut lalaikan onde oleh oh majapui aru majapui Jawa ka untuk aku alani alam zahra nyawa kataru Muhammad sabihu dimasuk itu malaikat hembuskan ditiupkan nyawa alani dalam nyoba dan masuk di kandung iyo mainan ampe bulan masuk itu onde oleh oh irada Tuhan iyo balaham karena badara onde balambe lambe kalingo mandanga onde oleh oh pada kenake ay kamu Kadang-kadang haji bahitulah kafe ada ini hendak lagi Allah sama suatu amal kamu jasmani sama suatunya wakil banamu rohani kadunya itu letak kopilo sakai ladai baru banamu onde oleh ay insan sejati bari berakal apa sujo diri ayun ku akan timbang Allah tauhid batin di apabila anak onde oleh ay kano bilang Allah kano bilang sambilan bulan anak lahir dari kandungan lahirnya baru badan baru barasunya dari perasaan dari mana angin telah datang tadi dan mau begitu onde kami hatiku anak managi onde kota lai oh janjilah yuko janjilah Tuhan ya Rasul dan lalu iyo dayo setan dan setan onde den ay musuh yang kontan laikan setan lada musuh yang kontan oh ibu bapaknya lada kurang asuhan dibikinlah Adam lada Islam itu sebabnya iyo mangkuk ladanya tumu lada sampai yodur aku ke Tuhan tak batu de akhir lada kalayo kan aku disabu wajud tubuh bersama di sidang kayak pun ditutup nanti soal pengajian sakian dikuku sakian yang malah dulu di kami baru sebagai sebuah tulisan nama putri jakor putri pasang uang dari kami lana badu sente ana bapila di pandolan sente ayo aku kurang batuku di pando kurang nyo Allah ada dosa hai Allah konya tolai Allah ada dosa jua ai di dalam dado lagi dihla bagi dula balaka elo nyo dele tanyo lare kana kami Allah takana jo iyo tagelang dimbato kiro-kiro iyo itu nalani salani yosuat tuane umpamo
dari kami yo napadu dari topat iyo wasigalang kini di dalam ay bakarado ikan kami malam masang tayo iyo ko lamo yo la di buku iyo ko rasanya derasonyo di kafe ko putus iyo na dekalino iyo ay marina lagi jawab iyo sa panjang ay denyotanyo dan kami juga yo de paparkan di muko gitu ay napasamo karena iyo nantuo karena itu bananan di nantinya iyo iko yo penjawaban iyo nantolan tanyoka iyo cahayo denyo puli iyo cahayo denyo tagiang bagai manoyo lalu ponyo Amita iyo ay penjawaban kadiri kami o napatuo iyo cahayo ay denyo kulit namulo punoyo para tamu memang putih ayo lajaran niya akan iyo ay deruponyo hanya yo di kali ada jarannya memang yo putih apa mego eko cahayo yo denyo dagiang nakani iyo panjato pulo yaitu denanai denyo merah akan iyo ay cahayo no iyo ay helang yo lagu melang iyo akan yo deruponyo itu nanti cahayo iyo ditantang dagiang gitu iyo cahayo denyo ure iya itu denyo kuning iyo cahayo denyo tulang bilangan iyo ay salah juhinya yaitu denanai denyo hitam iyo ay gakan yo deruponyo karena Allah iyo ay lagi jawab iyo sa panjang ay denyo tanyo iyo ay ikanan bala pia iyo bakurangan tidak apulo iyo ay kinio ula yo de kaponyo dari kami iyo ay napatuo andi tentang kulit ala yo dagi akan tu ditambah de surahnya iyo ay naanapi ikan iyo akan dibao andi tentang kulit yo dagi aku iyo tulangnya andi tangak pakai dah kulit pakai mano la pakai dah yo ano pakai dah lainyo bure iyo pakai mano pulo
Ya bukanlah faedahnya dari Muhammad lah di kita. Iyo minta penjawaban. Iyo najorela hati adunan nak menjawab tanya. Iyo kini lah begitulah. Lakukan pengenakmu akan janganlah mungkin kaba jelo. Siapa lagi lah si nonton nanti nggak sabar apa. Amano nak kita sure izin nyohala di bawah pulang lah di sini Iya tahu lenan dan lai yo batahan dua. Lelekan tua kan dihimu. Lalu kira malayan abingan iyo liko mula iyo. Lepatan ang dalam hati. Iko alaku ada dan iko tambahnya. Cara dolan jo gitu, jarang cara basuh, jarang batamu di tampil nangko. Sungguh aku lama tapi yo mantap tu. Mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya. Maaf dariku bukan untuk kau lah. Saya sudah hilang. Ekorlah sahabatku hanya teman biasa di bawah meja kaki kau manjung ke. Mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya. Kalau tegalah anak lima. Kau memang buaya pandai bersandiwara. Kalau hanya aku mengapa agak mudah. Mungkin lagi aku berikan sakit hati ini aku sudah tak tahan. Mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya. Kalau dia sudah janda. Sabar di dada rasanya sudah hilang. Hanya teman biasa di balik meja kakimu menjongkel. Mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya, mana ku percaya. Kalau dia teman di WA. Para bini saban nama muar. Kita malaga alakan tolak orang tayo balina. Yang sila wait piti na nyotanyo. Indah di tengah badan deleno. Sama kamu para bini sama nalamamu. Koyo panuh iyalah ibadah. Tapaso dan tapakan hati. Katalah hebat ini lagi. Sama nama langwa ada bini. Onde ma kancang kaki. Ini tobat.
Amba balik atalapak tangan bulan pada tamu mandi sajo bulan kadu Pak Rasul dari saruko bulan kadi Allah banyak kari dinyo bulan kaampe bau tiang baunya bau kalimu Sambala dolanyo agiariso bulan kaan Allah banyak kalwe putunyo bulan kadu Allah busu Allah kasadonyo bulan salanjinyo Namo wagilo muak sabanamu barang bini sabana namamu Laga intang malaga alaga kanjola orang kayo balina Malaga hai buko si mega panu ade bada